Waalaikumsalam sir, selamat pagi sir. Baru 17 orang ni. Lain mana? Waalaikumsalam sir. Waalaikumsalam sir. Tidur ke apa ni? Hujan-hujan ni? Hujan sir, sedap tidur sir. Apalah kamu ni. Hari ni ada berapa kelas? Tiga sir. Tiga. Tiga. Oh. Okey, tak apa. So, minggu ni adalah minggu yang ke-11. 11 lah, minggu 11. Okey, untuk memulakan kita punya kuliah pada pagi ini, kita membacakan Ummul Kitab dan selawat 3 kali. Al-Fatihah. Okey. So, minggu lepas kamu dah belajar chapter 5 mengenai special motor. Okey, so kamu ada beberapa jenis motor yang digunakan seperti stepper motor, servo motor, universal motor kan dan sebagainya tu. So dalam motor ni kamu kena tahu apa itu dia punya karakteristik setiap motor. Contoh stepper motor, karakteristik dia apa? Lepas tu advantage dia apa? Disadvantage apa? And then dia punya application. So itu kamu kena tahulah. Lepas tu kamu kena comparison antara motor kan. Kalau stepper motor macam mana dia punya sifat, servo motor macam mana. Kamu boleh compare lah. So kalau kamu tahu dia punya karakteristik setiap motor tu, then kamu tahu, so kamu boleh compare dia punya karakteristik. Lepas tu dia punya function dan sebagainya. Okey. So itu adalah chapter 5. And then yang kita untuk chapter yang terakhir ni, chapter 6 ni, iaitu motor drive. Sebab itu kamu punya tajuk itu, kamu punya kursus ni adalah electrical machine and drive. So apa itu drive? Kan? Pemacu. Ataupun kalau itu orang panggil driver kan. Driver tu pemandu kan. So dia apa itu dia punya function dan sebagainya lah. Okey, so untuk chapter 6 ni, sekejap saya share dia punya slide. Okey, ada nampak slide ni? Ada nampak? Nampak sir. Nampak Okey, so ini adalah chapter yang terakhir. Maksudnya kamu chapter 6 minggu ke-11. So sekarang kamu punya motor drive kan. So kamu ada motor yang sebelum ni kamu belajar tu. And then nak drive tu kita ada satu device lain supaya motor itu boleh dia punya, kita boleh drive dia. So apa itu kita tengok introduction dia. Introduction to power electronic drive. Power electronic drive. Definition dia,
to convert, to process and control the flow of electric power by supplying voltage and current in a form that is optimally suited for user load. So kamu kena ingat dia punya definition ni. So maksudnya dia convert electric power from one form to another form using electronic device. Maksudnya kita gunakan device. So sebelum ni kamu just gunakan motor kan, motor, and then kamu terus direct bekalkan power supply, sama ada single phase ataupun three phase. Ada jenis yang motor macam itu, tetapi ada juga motor yang kita perlukan driver untuk supaya motor itu berfungsi atau ada function lah. Okey, siap. Apa itu? Okey, normally power elektronik ni sekedia kita gunakan semiconductor device sebagai switches. Kita gunakan semiconductor. Maksudnya kalau yang sebelum ni kita just gunakan power supply kan, power on, macam dekat soket tu kita on, and then kita off, motor tu akan stop. Tetapi kalau dalam power elektronik, kita gunakan semiconductor. Okey, dia punya application of power elektronik, satu, high power conversion equipment such as DC transmission. Yang kedua, everyday application such as cordless screwdriver or power supply for notebook, computer and others. Ni dia punya contoh-contohnya lah. Kamu tengok ni. Macam komputer dan notebook kan, kamu gunakan dia daripada soket tu, kamu ada adapter, betul? So maksudnya kamu tak gunakan direct power supply daripada soket, daripada source kamu. Kamu gunakan adapter lah. So itu salah satu contoh lah digunakan. So maksudnya dekat sini kamu tengok ini dia punya block diagram. The particular switching device use a power electronic depend on the existing state of semiconductor device technology. Ni contoh dekat sini kamu punya source power supply dekat kamu. Contoh dekat soket tu sini. And ni power processor kamu kan. Contoh kamu punya dekat ini power adapter kamu tu lah. Adapter, and then daripada adapter output di sini masuk kepada kamu punya notebook kan. So dekat sini lah kamu punya load. Ataupun kamu punya macam handphone kan. Handphone sini kamu pun ada adapter, and then ni kamu punya handphone. Maksudnya kamu tak gunakan direct daripada sini, dari source terus masuk load. Tak boleh. Lepas tu dia ada output ni, dia punya ada comparison lah, measurement, contoh voltage dengan current, and then dia ada reference value. Lepas tu controller ni proses okey. Kalau okey baru dia boleh on lah. Contoh kalau kamu punya current kamu terlebih kan, contoh, ataupun current terlebih ataupun voltage terlebih, so processor kamu ni akan stopkan lah supaya tidak masuk kamu punya load. Sebab kalau dia sini terlebih and then masuk kepada kamu punya beban ni ataupun equipment, so dia akan merosakkan kamu punya equipment. Okey. Seterusnya, power electronic system are virtually
every electronic device, for example, around us. Okay, so kamu tengok ni, contoh-contoh power elektronik. DC pada DC, converter. Maksudnya kamu ada supply DC, contoh daripada bateri, and then kamu pun supply pada DC. Contoh dekat ini, mobile device, mobile phone, PDA, and etc. To maintain the voltage at a fixed value, whatever the charge level of the battery is. These converters are also used for electronic isolation and power factor correction. Okay, so maksudnya contoh dekat kamu punya mobile device ni lah. DC pada DC sebab kamu punya power itu gunakan bateri kan. Ni bateri. Lepas tu kamu adapter kamu tu basically adapter kamu tu adalah daripada AC. So adapter kamu tu akan change daripada AC pada DC. So daripada DC tu dia akan, and then bateri kamu adalah DC. Okay. So itu contoh. Ataupun yang kedua ni, AC DC converter ataupun rectifiers are used every time in electronic device in connected to the main computer, television, and etc. Okay, macam mana bentuk ni? Okay, so kamu ada AC daripada soket. Okay, ini contoh bukan notebook yang ni, komputer ni adalah yang desktop tu. Desktop tu ataupun TV. Maksudnya kamu punya daripada soket adalah AC. Okay. DC ni dekat mana? DC ni adalah bila masuk kamu punya secondary circuit. Maksudnya melalui transformer. So daripada ini dia akan masuk transformer. Transformer tu akan convert kepada bentuk DC, direct current. Okay, so itu contoh-contoh lain. Ataupun AC converter. Maksudnya daripada AC, lepas tu AC juga. Dekat mana kita gunakan use to change either the voltage level or the frequency international power adapter like dimmer. In power distribution network, AC converter may be used to exchange power between utility frequency 50 Hz and 60 Hz power grid. Ni AC ni maksudnya kita nak tukar voltage ataupun frekuensi. So macam mana ini? Ini contohnya kalau power transmission kan. Kamu guna ada transformer kan. Transformer tu adalah dalam bentuk AC juga. AC daripada ni turbine masuk. Katakan 25 kV. Lepas tu AC convert ni akan upkan daripada sampai 216 kV dan sebagainya lah. International. So ini adalah sistem untuk power lah AC. Ataupun kita ada DC AC converter. Ini maksudnya kamu ada source DC. Lepas tu kamu nak jadikan dia AC. Use primarily in UPS or emergency light. During normal electricity condition, the electricity will charge the DC battery. During blackout time, the DC battery will be used to produce AC electricity at output to power up the appliance. Maksudnya kamu ada DC dengan AC. Ataupun kita panggil inverter lah. Power inverter. So contoh kamu ada 12 volt kan. 12 volt kamu masukkan dalam inverter, dia akan jadi 240 volt. 240 volt AC. So 240 volt ni boleh contoh kamu menghidupkan lampu dan sebagainya lah, ataupun kamu nak menghidupkan blender dan sebagainya lah. Maksudnya kamu ada source DC and then kamu masukkan pada inverter tu,
dia akan convert kepada bentuk AC. Okay, so power switches. Power switches tu maksudnya kita gunakan dia sebagai switch lah. Yang tadi kita namakan dia adalah sebagai semiconductor kan. Ni sebagai power switch tu kita gunakan ni. Semiconductor device technology. Kita gunakan ni sebagai switches kan. Kita tak gunakan macam switch dekat dinding tu on off, itu mechanical punya switch. On off tu adalah mechanical. Tetapi kalau semiconductor ni kita gunakan dekat sini contohnya. Okey. Operates into state fully on, maksudnya on, switch close, conducting state, ataupun fully off, switch open, blocking state. Ini sama macam konsep switch kamu dekat bilik kamu tu kan. Maksudnya switch mechanical. Kalau kamu tekan on, kamu tekan off. Function dia sama saja. Okey, dia punya itu never operate in linear mode. Okey, contoh-contoh kita untuk switch ni kita ada 3 jenis. Kita ada 3 jenis power switch. Yang pertama adalah uncontrolled. Kita tak boleh kontrol ni. Contohnya adalah diode ataupun semi control tristor SCR. Dia tristor tu ataupun kita panggil SCR. Dia punya tu. Kalau orang cakap apa itu SCR, kamu kena ingatlah tristor. Okey, yang ini kamu kena ingatlah ni. Power elektronik ni. Sistem ni macam mana kan? Kamu kena ingat. Okey, so next. Yang tadi tu ada 3 jenis power switches ni. Yang ketiga fully controlled power transistor. Contohnya BJT. Ini semua semiconductor ni. Bipolar junction transistor. Ni semua transistor. Yang ni diode. Ni tristor. PET ni adalah MOS field effect transistor. IGBT ni atau GTO ni adalah dia punya short form dia lah. Dia ada nama yang sendiri. Okey, so ini gambar dia. Kamu tengok ni. A. B. Tristor ni. C. A ni power diode. Kamu tengok ni. B ni IGBT. C. IGCT. Okey, ini contohlah. Okey, ini adalah comparison. Setiap device tadilah, semiconductor tu. TY ni adalah tristor tadi. Tristor. Ini yang mula-mula digunakan tahun 60 lebih kurang. Voltage rating, lepas tu current rating, lepas tu dia punya on state. Voltage 2 volt. Maksudnya nak on kan dia 2 volt je. Okey, BJT ni bipolar junction transistor. Dia improve sikit tahun 70. Lepas tu FET ni field effect transistor tahun 80. Ni GTO. And then last sekali IGCT. Ni contoh-contoh lah. Okey, kata on stage dia sangat rendah. Maksudnya kamu nak on kan dia gunakan 2 volt saja. Bila bagi 2 volt dia akan jadi on. Lepas tu dia punya drive circuit. Kita nak buat litar dia pun simple. Ini susah. Yang ni simple.
Ini comparison lah antara switch yang digunakan. Okey, so sekarang kita tengok apa itu power diode kan. Yang ni tadi. Kita ada 3 jenis tadi. Uncontrolled, tristor dengan power transistor. Lepas tu kita tengok power diode. Mengenai diode lah yang uncontrolled tu. Okey, diode ni very simple. Is the simplest electronic switch. Dia punya tadi adalah uncontrolled kan. Kategori yang pertama. Okay. On and off condition are determined by voltage and current in the circuit. So maksudnya kalau kita bagi current tu ataupun voltage sama ada dia on ataupun off. Okay. Contoh dia kat sini. When diode is forward bias, it conduct current with small forward voltage. Okay. Maksudnya kita ada current dengan voltage. When reverse, so dia akan jadi on lah kan. Forward bias. Maksudnya kamu ada current 0.2 hingga 3 volt. So diode tu akan function sebagai on. Maksudnya kamu punya device akan on lah. Tetapi bila reverse or blocking state, off, a negligible small leakage current. Arus dia akan rendah, kecil. So diode ini tidak akan beroperate, tidak akan beroperasi ya. Maksudnya. So bila ini berlaku, kamu punya device itu akan off. Itu dia punya maksud. Maksudnya bila forward, current dengan voltage ada, so dia akan jadi on. Bila reverse ataupun off, current dia kecil dan dia akan jadi off condition lah. So device kamu akan off. Okey. Power diode yang A tu dia punya simbol. Ni diode ni simbol ni kamu dah tahu ni kan ni. Kan diode. Dalam elektronik ke apa kan? Elektronik kamu ada belajar ni kan. Diode maksudnya dia sini anode positif, kathode tu negatif. Maksudnya kamu tengok simbol ni, yang bila ada benda ni negatif, yang tak ada simbol tu positif. So kamu kena tahulah macam mana simbol diode. Okey, ini dia punya karakteristik. Tadilah voltage dengan current, ID dengan VD. Dia punya karakteristik. Okey. So power diode ni banyak jenis lah. Ada 3 jenis. Okey. Yang pertama linear frequency. Jenis diode ni linear frequency. Maksudnya untuk general purpose. So on state voltage very low, below 1 volt. Maksudnya kalau kamu bekalkan 0.5 volt, diode tu akan jadi on. Lepas tu large reverse recovery time, TRR. Maksudnya time reverse recovery about 25 microsecond, very slow response. Lepas tu dia punya tu high current rating up 50 kilo ampere, very high voltage rating, current tinggi, arus tinggi, current tinggi, voltage tinggi kan. Okay, use inline frequency. Ni frekuensi standard lah, 50 ataupun 60. Okay, yang kedua adalah fast recovery. Very low time reverse recovery, below 1 microsecond. Yang kalau tadi 25 kan, 25 microsecond. Yang ni below 1 microsecond. Power level at several hundred volt. Okay, dia punya tu rating dia 100. Kalau yang ini tadi kamu tengok 5 kV.
Lepas tu ampere pun several hundred lah. Yang kalau yang lain tadi adalah tinggi Normally used in high frequency circuit. Kita gunakan high frequency. Kalau yang tadi yang lain frekuensi ni kita gunakan lita-lita 50 ataupun 60 Hz. Kalau yang ni kita gunakan frekuensi yang tinggi. Okey, lepas tu kita ada Schottky diode. Ni very low forward voltage drop 0.3, lepas tu blocking 5 hingga 100. Kan lagi kecil lah Schottky ni, dia punya voltage. Kalau yang ni several, yang ni tadi kilo. So ini kita gunakan dekat low voltage. Dia punya guna dia. High current application such as switched mode power supply. Okay. So itu jenis diode. Ada 3 jenis tadi lah diode. Okay. Okay, yang kedua GTO. Gate turn off tristor. GTO. Ini contoh dia. Ini pun jenis diode jugalah. Kan? Okay. Behave like normal tristor but can be turned off using gate signal. However, turning off is difficult. Need very large reverse gate current. Normally 1/5 of anode current. Okay, dia punya sifat-sifat GTO lah. GTO tu maksudnya gate turn off tristor. Okay, design is very difficult. Kamu nak design ni GTO ni susah. So due to very large reverse gate current at turn off. Okay, rating dia punya high power switching, voltage lebih kecil daripada 5 kV, current 5 kilo ampere, frekuensi 5 kHz. Okay, GTO ni kamu tengok. Dia ada gate ni. Kan? Tadi kalau diode saja, kamu ada just anode dengan kathode. Tapi bila kamu ada gate ni, gate turn off tristor. So bila kamu design tu kamu ada tambah ni, ada gate ni. Kamu design diode tersebut. Okey, so dia punya karakteristik ni pun graf dia kamu tengok berpusing-pusing ni. Sebab itu dia kata difficult to gate drive design is very difficult due to very large reverse gate current at turn off. Tu dia punya tu adalah difficult lah. Okey, lepas tu kita ada ini diode juga. Triac nama dia. Triac. Yang tadi GTO ini triac. Semiconductor device that electrically equivalent to SCR connected antiparallel although internal structure are not exist the same as that two SCR. SCR tadi apa lah? Tristor kan. So kamu tengok ni, dia punya gambar ni. Dia bentuk diode juga, kamu tengok ni. Diode. Okey. So triac ni dia kata di sini adalah connected anti-parallel. Kamu punya diode ni adalah anti. Maksudnya satu ke bawah ni positif negatif. Yang ni positif negatif dia ke atas. Secara selari. Lepas tu kamu ada ni, ada tambah gate ni. Tambah gate. So SCR connected as triac. SCR kamu yang ni. Ini adalah SCR ataupun tristor tadi. Ni tristor satu, ni tristor yang kedua. So bila kamu combinekan dia akan jadi triac. Okey, dia punya karakteristik dia pun pelik juga. Kan? Kamu ada voltage and then kamu ada current. Dia punya voltage ni dan seterusnya lah. So simbol dia ada macam ni. Kalau kamu combinekan tu, kamu jadi simbol dia macam ni. Gate and then kamu ada diode satu tadi. Diode satu, diode kedua.
Dan dia punya simbol dia jadi macam gini. Ini adalah karakteristik untuk triac. Okey, yang keempat kamu ada IGBT. Ini pun insulated gate. I itu insulated, G adalah gate, B adalah bipolar transistor. Okey, bipolar transistor. Okey, dia punya ni adalah combination BJT, bipolar junction transistor and MOSFET karakteristik. Sebab tu dia kata ni bipolar transistor. Okay, gate behavior similar to MOSFET, easy to turn on and off, low losses like BJT. Maksudnya kamu combinekan ni kan, BJT dengan MOSFET, kamu combinekan dia punya tu. So ini dia punya rating, voltage below 3.3 ICC. Ini rasanya detail kamu belajar dalam elektronik ni. Dia punya ICC ke VCE ni semua dalam elektronik. Ada belajar tak ni dalam elektronik? Mengenai diode? Ada sir. Ada kan? So kamu dalam elektronik lagi detail lah. So dalam mesin ni kebanyakan kita belajar motor, tetapi kita nak onkan motor tu, kontrolkan guna ni lah power device ni. Kamu nak gunakan dalam power device supaya kita boleh kontrol motor. Okey, ini dia punya karakteristik ni. Kan, kamu ada gate sama. Lepas tu kamu ada collector, ada emitter. Ni. Ni tadi VCE, VGE ni semua, IC ni. So kamu detail dia dalam elektronik lagi detail lah kamu belajar. Ini just kamu introduction lah. Maksudnya device yang kita gunakan ni adalah untuk switching kepada motor kamu lah. Tak apa, kita belajar dulu sikit-sikit, nanti kita tengok dia punya macam mana kegunaan dia dalam kita punya motor. Okey. So dia punya simbol IGBT ni tadi adalah ni lah, insulated gate bipolar transistor ni. And then karakteristiknya kamu ada VCE, lepas tu ada IC. Ni. Graf dia macam ni lah. Okey, yang kelima jenis diode juga, kita ada diac. Tadi triac kan. Lepas tu ada IGBT, lepas tu ada beberapa jenis tadi. Okey, diac ni the construction of base NPN transistor. NPN. Okey, so nanti kita tengok. The diac is similar to having two parallel Schottky diode turn in opposite direction. Okey, maksudnya Schottky diode, kamu baca dia punya tu, kamu tengok simbol dia adalah ni, Schottky diode kan. Kalau triac tadi kamu ada gate. Kamu tengok triac. Yang ni diac, maksudnya diac tu dual. Kalau triac tadi mana? Kan, triac ni dua juga tapi dia ada gate. Ni, ada gate. Kamu tengok beza dia, ada gate. Kalau diac ni, diac ni macam ni. NPN saja. NPN. Maksudnya dia tak ada gate. So dia punya karakteristik, kamu ada voltage dengan current. So the arrows berkaitan terus dengan voltage lah ni. Lepas tu dia ada curve ni. Okay, so itu diac. So since the diac is bidirectional, maksudnya kamu ada dua arah kan. Kamu bidirectional tu maksudnya kamu ada arah daripada positif ke bawah dan daripada positif bawah ni ke atas. Kan, bidirectional. So dia punya good economic trigger for firing triac in phase control circuit such as light dimmer. Contoh lampu tu kan.
dan motor speed control. Ni kita gunakan diag ni dekat mana? Light dimmer, maksudnya kalau setengah-setengah rumah kamu kan, kamu boleh lampu tu boleh light dimmer, maksudnya boleh terang, boleh cerah kan. Kamu tengok dekat rumah setengah-setengah rumah tu, kamu boleh gelapkan sikit, terangkan, itu gunakan diag lah. Ataupun kamu nak kontrol motor speed, motor tu kamu nak lajukan, nak slowkan, so kita gunakan diag dalam kita punya device lah. Okey, yang ni sama tadi. Okey, lepas tu kita ada PUT. Apa itu PUT? Programmable Unijunction Transistor. PUT. Programmable Unijunction Transistor. PUT. The PUT is actually of a type transistor. Maksudnya dia jenis transistor jugalah. So it can replace the UJT. UJT ni apa? Unipolar Junction Transistor. UJT. So dia punya PUT ni lebih kurang tu SCR. Kan transistor tadi lah SCR. Okey, ni dia punya basic construction dia. PUT. Ada PN, maksudnya PN ni satu diode, PN ni satu diode. Dua diode lah. Lepas tu dia ada gate. Ada gate. So dia punya simbol, kau tengok ni. Simbol ni, kamu ada dalam ni transistor ni ada satu. Tengok transistor. Lepas tu kamu ada gate. Gate ni kamu sambung kepada R2, R1 ni. So kamu boleh adjust dia punya voltage lah. Kamu ada voltage supply dan sebagainya. Okey, yang ketujuh kamu ada jenis diode juga adalah SCR. SCR tadi ataupun transistor kan. So self trigger into the conductive state, the presence of gate current will reduce VDO. Normal condition for transistor is turned on, the device is forward blocking. Okey, ni SCR ataupun transistor. Ni dia punya ciri-ciri lah, kamu tengok. Ni dia punya anode, cathode, betul ada gate juga dekat sini. Ini macam apa ni lebih kurang je tadi kan? Gate. Dengan apa ni lebih kurang ni? Simbol kamu tengok yang ni. Dia lebih kurang macam GTO. Tapi GTO ni ada dua kan? Dua line ni. Kalau SCR tu gunakan satu saja. Ni satu line ni dia punya tu. So the characteristic dia pun lebih kurang macam GTO tadi. Okay. Ni dia punya lita kan, kamu ada load ini output, and then kamu ada source, maksudnya daripada supply kamu lalu dekat diode ni, dekat transistor ni, and then baru kamu functionkan dia punya, kamu punya load output beban. Okey, and then kita ada lagi contoh-contoh transistor iaitu UJT, Uni Junction Transistor. Okey, so Uni Junction Transistor ni apa dia punya? Dia only PN junction saja. PN kan. So emitter bases B1, B2, PN ni maksudnya satu saja. Uni maksudnya satu Kamu tengok ini tadi ada dua kan, PN. PN ni adalah PUT. Maksudnya dia adalah combination UJT tadi.
uni junction kan, maksudnya satu. Tapi kalau put ni dia adalah gunakan 2 PN. Uni maksudnya single, satu. So dia dia punya simbol adalah ni. UJT can be used as trigger device for SCR and triac. So kamu punya ini adalah simbol dia ni lah. Okey, contoh client application include non-sinusoidal oscillators, sawtooth generator, kamu tengok. Phase control and timing circuit. Maksudnya UJT ni kalau kita nak gunakan dalam oscillator, kalau kamu pergi lab elektronik kan, ada tak oscillator? Oscillator dia ada banyak kan, boleh bentukkan sine wave ataupun sawtooth kan, generator. So benda-benda ni kita produce menggunakan UJT ataupun stepper. Itu dia punya guna. So ini dia punya karakteristik. Simbol dia yang ini, A ni, and then yang ini adalah dia punya circuit litar. Okey, so itu adalah mengenai diode dan dia punya jenis-jenis diode lah. Dan setiap diode itu dia punya ada kegunaan yang sendiri. Okey, so daripada diode-diode ni kan, ini adalah semua dalam bentuk semiconductor kan. Kita design dia menggunakan semiconductor. So semiconductor ni kalau contoh company yang buat diode, dia buat contoh sini adalah SCR, dia buat SCR ataupun dia buat MOSFET ataupun company tu buat UJT dan sebagainya. Syarikat tersebut, so dia akan design ikut benda ni lah. So kalau kamu boleh cari daripada Google ataupun internet, company-company yang buat diode, triac ke, diac ke, SCR ke, boleh carilah, tengok. Kalau SGS Thompson yang dekat MUA tu kebanyakan dia buat IC, integrated circuit lah. Dia tak ada buat diode. Okey, bila kita dah tahu guna transistor ni, dia punya kegunaan, so kita akan relate ataupun kita akan combinekan dia untuk control motor. Macam mana kita nak gunakan diode-diode ni supaya kita boleh control kita punya motor. Contoh kamu punya aircon lah kan, aircon dekat rumah tu. Sekarang ni kamu just gunakan power on, power off saja kan. Power on, dia akan on. Power off, dia akan off. Tetapi kalau kamu tengok yang zaman dulu punya aircon, dia ada start button, dia ada stop. Kan? Maksudnya bila kamu tekan start, warna hijau tu, aircon kamu akan on. And then bila kamu tekan button merah, dia stop. Stop motor kan, motor tu akan stop. So, kompresor tu akan stop. And then, aircon kamu akan off. Tetapi bila ada device ni, ada power device ni, elektronik ni, kamu dah tak ada tekan start button, start on, start dengan off lah. Start button, stop button. Button hijau ataupun button merah. Kamu just hanya satu switch saja. Dekat kamu punya contoh dekat rumah lah kan. Kamu on, aircon kompresor akan on dan seterusnya akan on. Kamu off, motor akan off. Itu adalah menggunakan elektronik lah ataupun power device ni yang menggunakan power device.
Tetapi ada juga lagi yang menggunakan sistem macam gitulah. Maksudnya kamu ada start button and then kamu ada stop button untuk onkan kamu punya motor. Ataupun kamu punya kompresor. So itu detail nanti kita akan masuk dekat sini lah. DC motor drive ni. And DC motor drive. Dekat mana dia gunakan. Okey. So kamu dah tahu sedikit mengenai power diode. Ya. Dia punya jenis-jenis dia ada TOT, ada BJT, ada UJT, ada MOSFET, ada GTO dan sebagainya. So kamu next kita akan gunakan dia punya device ni untuk control kita punya motor lah. Okey. Ada soalan setakat ni? Fikri kenapa ni? Ada soalan ke? Ada soalan Fikri? Ke tak ada? Senyap je semua tadi. Line putus ke apa? Ada saya ada. Ada? Apa Haris? Haris okey Haris? Okey saya. Okey, so maksudnya apa drive tadi itulah dia punya maksud. Maksudnya kamu ada semiconductor. Semiconductor tu yang menggunakan sebagai diode dan sebagainya. Okey, so saya stop dulu sharing ni. Kita akan sambung next seterusnya untuk minggu depan insyaAllah. Dan kita akan habiskan kita punya modul lah. So maksudnya kamu dah habis satu punya modul dalam minggu 12. Sir, Ya, minggu depan ada kelas ke? Ahad. ada kelas lagi. Oh, Belum habis lagi, kita akan habiskan ada lagi sikit lagi lah. sebab bukan Christmas jatuh hari Ahad, bukan dia bawa pada hari Ahad. Christmas hari Sabtu. Hari Sabtu. Okey. Hari Sabtu dia tak akan bawa ke Ahad. Okey. Kalau jatuh hari Khamis, hari Jumaat, dia akan bawa pada hari Ahad lah. Kenapa? Kamu nak balik kampung ke apa? Baik sir. Tak adalah tanya. Musim banjir ni kan bahaya. Shah Alam, Kelang semua dah banjir dah ni. Kalau balik kampung ni tersangkut kan, susah. Okey, so kalau tak ada soalan, nanti kamu ada quiz dekat outer dalam pukul 10.30 dia akan on. And then dalam dalam pukul 11 lebih kurang dia akan off. So pastikan kamu jawab quiz tersebut dan upload semula ikut masa itulah. Jangan kamu terlambat sangat macam kamu punya test hari tu. Tak boleh upload. Okey, ada soalan lain? Faham ada quiz hari ni? Dekat outer. Saya dah setting lah. Okey. Faham sir. Baik sir. Okey, kalau tak ada kita tutup kita punya kelas pada pagi ini dengan tasbih kifarah dan surah Al-Asr. Okey, sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, sir. Waalaikumsalam. selamat Thank you sir. Selamat. Waalaikumsalam. Thank you, sir. Thank you, sir. Okay. Sorry, sir.